Tá isigin conas éagothromóid simplí galore a réiteach, nes táid can bog raig dí éagothromóid beánaí níos deacra. Agus seo an am a dearm go mé an éagothromóidí de gná dír cosúil le cothromóidí ach amháin nuair a déanann tú olrú nó roinnt ar uimhir dúilteach. Sa cás níos luatha, níarnamar ach simú gach taobh ar uimhir a bhí dainach. So bhí mód a hain, bhí mar simú mód a hain le gach taobh. Ach so níor tháinig an rud sin suas. So ach inis sa cás seo begaring idir olrú nó roinnt dhéanamh ar uimhir dúilteach. Agus dóir tharlaíte sin in éagothromóid go le scéal caiigh tú rud ag an speisialta dhéanamh agus tá ag an é a haspóint. Ok, so seo é ar ceist 5 lúda 2x níos mó nó corthaim le lúda 7. So arís bháling, minic fí bháling x ina éonar níos lú nó corthaim le nó níos mó nó corthaim le. So níos lú nó corthaim le nó níos mó nó corthaim le agus uimhir nó tairseach. Sin é ó aim. Ok, so bhálam fáil réig leis an mód a 5 an seo ar dús. So cad a cealú goach mód a 5 ná lúda 5. So chur mé lúda 5 leis an taobh sin, so tá méid déanamh dalú, so sin é cean an rudí sin, níléon fáid begin le sin. But rinne mé an lúda 5 ar an taobh seo, so caiigh mé an lúda 5 a chur ar an taobh eile go maith. So an céad líon eile sin lúda 2x. Níos mó nó corthaim le lúda 7 lúda 5 sin lúda 2. Buní sóid as an ormháin muna bhfuil tú cinnte sin an fá go bhfuil sé ann. Buní sóid as. Ok, so tá lúda 2x níos mó ná corthaim le lúda 2. Agus déon compráid idir an so ag déanamh compráid idir an x atá mar géirig an seo agus an lúda 2x atá an seo, tá an lúda 2 ag chur stachar. So cad a cealú goach an lúda 2 in aice leis an x sin. Well, cad mit suoine faoi, cad atá an lúda 2 ag déanamh don x agus tá sé ag olrú, is féidir linn echo. So cahamid a bhallirta sin dhéanamh agus sin é roinnt. So cahamid an taobh seo a roinnt ar an lúda 2. Bháling nach bhfuil an lúda 2 ann, bháling bhfuil just an x ann. Ok, má reinimid é seo, beag lúda roinnt ar lúda, corthaim le móda, agus just haon x fáca. Rinne mé roinnt ar an lúda 2 ar an taobh sin, so cá mé an taobh eile a roinnt ar lúda 2. Ok, so grí seo gachiile rud dír cosúil le cothromóid. Ach feicimid ar rial. Má tá tú ag roinnt ar uimhir dúilteach cosúil leis an lúda 2 an seo, cad tú rud speisialta dhéanamh, agus seo é an rud. Cahamid tro an cóirithe a athrú agus tá ag an é sin fáil réigla sin. Cahamid tro an cóirithe a athrú. So nunad níos mó nó corthaim le, cahamid rá níos lú nó corthaim le. Is féidir leat é dhéanamh sa líne seo nó sa líne sin, tá sé sa léir. Ok, so nis tá haon x fáca, nó is féidir leat rá x. Níos lú nó corthaim le lúda roinnt ar lúda sin móda, 2 ag roinnt ar 2 sin sé. So is féidir leat é scríomh mar sin, nó is féidir leat é scríomh mar seo. Tá sé sin ok? Tá sé sin beidir níos fearr go bhfuil sé níos sa léire. So sin é ar freagra. Ok, so sin é ar freagra mar lista, but aber go dúirt an ceist sin taspáin de freagra ar an uimhirlíne. So tá mé chun haspáint seo é an uimhirlíne an seo.
agus tá mé chuna ihreacha a chur air. So sé mar hampla 9, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 9, 1, 2, 3, 6, 7, 8. Níl sé seo fuorfa mar níl méid éis sé dhéanamh de réir scóla. Ach tá x níos lú ná chothaim le 6. Ceart an lú de héana a chun sin cuma. So anis bhálam haspóint agus tá de caiint mé ar ríis an na réid ihreacha. So tá ar freagra chuna bheith I form lína. So an sin bhálam sa haspóint. Gur féidirling sé a chur san áireamh, agus is féidir le x bheith chothaim leis. But níl aonrad níos mó ná sé ann. Níl ach na rudí actually bhí ceart an rud ag níos fearr ná sin a úsáid. Bheadh lína níos fearr. So ag sé agus síos an seo. Agus is féidir lom punk mór a scríb ag an áid sé, chun haspóint gohfuil sé san áireamh ach níl aonrad eile níos mó san áireamh, just rudí síos. So sin é mo freagra déarnach. Okay? An lína sin thar an idirlína. Go bhfuil x níos lú ná chothaim le 6 agus x mar bhall den na réid ihreacha.